Que acento ten esa guitarra? Ás veces chora, ás veces canta. As súas cordas, fíos de prata. Ás veces tremen, ás veces calan. Drome no colo dunha rapaza. Ás veces corre, outras descansa. Que acenos fai esa guitarra? Ás veces meiga, ás veces fala. Que acento ten esa guitarra? Ás veces chora, ás veces canta. As súas cordas, fíos de prata. Ás veces tremen, ás veces calan. Dorme no colo dunha rapaza. Ás veces corre, outras descansa. Que acentos fai esa guitarra? Ás veces meiga, ás veces fala. Que acento ten esa guitarra? Ás veces chora, ás veces canta. As súas cordas, fíos de prata, ás veces tremen, ás veces calan. Dorme no colo dunha rapaza. Ás veces corre, outras descansa. Que acento fai esa guitarra? Ás veces meiga, ás veces fala. Que acento ten esa guitarra? Ás veces chora, ás veces canta. As súas cordas, fíos de prata. Ás veces treme, ás veces cala. Dorme no colo dunha rapaza. Ás veces corre, outras descansa. Que acenos fai esa guitarra? Ás veces meiga, ás veces fala. Que acento ten esa guitarra? Ás veces chora, ás veces canta. As súas cordas, fíos de prata. Ás veces tremen, ás veces calan. Dorme no colo dunha rapaza. Ás veces corre, outras descansa. Que acentos fai esa guitarra? Ás veces meiga e ás veces fala. Que acento ten esa guitarra? A veces chora, a veces canta. As súas cordas, fíos de prata. A veces tremen, a veces calan. Dorme no colo dunha rapaza. Ás veces corre, outras descansa. Que acenos fai esa guitarra? Ás veces meiga, ás veces fala. Que acento ten esa guitarra? Ás veces chora, ás veces canta. As súas cordas, fíos de prata, ás veces tremen, ás veces calan. Dorme no colo dunha rapaza, ás veces corre, outras descansa. Que acenos fai esa guitarra? Ás veces meiga, ás veces fala. Que acento ten esa guitarra? Ás veces chora, ás veces canta. As súas cordas, fíos de prata. Ás veces tremen, ás veces calan. Dorme no colo dunha rapaza. Ás veces corre, outras descansa. Que acenos fai esa guitarra? Ás veces meiga, ás veces fala. Que acento ten esa guitarra? Ás veces chora e ás veces canta. As súas cordas, fríos de prata. Ás veces tamén, ás veces calan. Dormen no colo dunha rapaza. Ás veces corren, outras descansan. Que acenos fai esa guitarra? A veces meiga e a veces fala.